Yn aml iawn yn ein heglwysi ni, da ni'n canolbwyntio ar sut i estyn allan i fod yn gynulleidfaoedd ac eglwysi cenhadol. Ac yn aml iawn mae'n gweithgareddau ni'n cael ei hanelu a'i sianelu'n llwyr at yn plant ieuenctid a'n teuluoedd ifanc ni, a dwi'n meddwl bod hynny'n beth gwych iawn. Ond weithiau mae'n hawdd i ni anghofio bod ganddo ni do arall o bobl i estyn atyn nhw, sef y gynulleidfa hun hynny. Rhai ohonyn nhw bellach yn gaeth i gartrefi gofal yn nyrsio, rhai ohonyn nhw ar ei heilwydydd ond yn methu at roi mewn atan i oedfa. Felly yma yng Ngofalaeth Bro Llanuwchlyn mi gafon ni'r syniad o ddefnyddio rhywbeth oedd gynnon ni'n barod, sef peiriant bach recordio syml a recordio oedfaon. Dyn ni'n recordio ryw un y mis a yn ychwanegol i hynny dyn ni'n recordio oedfaon arbennig megis oedfa Boradolig, Gwener y Groglith ag ati. A mater o drosglwyddo fo ar CD yn syth a'i rannu o mysg yr henoed. Mae o'n gyfle i'r henoed deimlo dwi'n cael bod yn rhan o'r hyn sy'n digwydd, dwi'n cael clywed yr hyn mae pob arall yn ei glywed. A pa mae rhai o'n aelodau'n swyddogion ni'n ymweld â nhw wedyn, maen nhw'n medru trafod yr oedfaon a'r pregethau hefo ei gilydd. A mae o'n gyfrwng iddyn nhw adeiladu a cadw'r ffydd gren a sy'n ganddyn nhw'n barod. Dyw yn ein plith sy'n ein ysbrydoli i ddalati ac sy'n troi ei dechreuadau bach yn ganlyniadau mawr. Cadw ni'n ffyddlon i'r posibiliadau sy'n ein gwynebu. Dyn ni hefyd wedi ddefnyddio fo i bwrpas gwahanol, lle dyn ni wedi mynd ar peiriant recordio at yr henoed, wedi gofyn wrthyn nhw am ddarllan gwahanol rannau o weddi, gofyn wrth rhyw hanner dwsin ohonyn nhw ddarllan rhyw 22 bob un, dod â fo i gyd at ei gilydd a chwarae fo'n yr oedfa, fel bod pawb arall yn clywed ei lleisiau nhw hefyd, a mae'r henoed yn cael teimlo dwi wedi cael bod yn rhan o'r oedfa heddiw, nad o'n i yna mewn person. Diolch i ti arglwydd, a mae ti alw rhai yn bob oes i fod yn bobl i ti ac yn gynhadon i efengyl Iesu Grist yn y byd. Diolch i ti am y deuddeg cyntaf a glywodd alwad Iesu ac anfonwyd ganddo i rannu neges y deyrnas. Am bob cymorth a chyfarwyddyd cyn mentro allan i dorri ein cwys ein hunain, o dad canmolwn dy enw. Am gael profi gwrs cariad rhywun arall, derbyn o dad ein mawl. Am wefr dwy'n bywyd newydd i sfyd, o awdur pob gwir awenydd canu dy gloch. Rhywbeth bach syml ydi o, peiriant gwbl syml, mae pawb yn medru dallt o, a mater o bwyso record ac yna pwyso'r ple. A mae yna gymaint o bethau mynd i digwydd. Tybad allwch eglwys chi fuddsoddi mewn peiriant bach. Tybad allwch chi estyn allan at yr rhai hun unwaith eto. Tybad os modd i ni fentro hefo rhywbeth tebyg.